السلام عليكم، جيسبر كو فوز الي تري بيان. رمضان كريم، ينعاد عليكم بالصحه ان شاء الله، وربي يتقبل منا ومنكم الصلاه والقيام، وادعوا ادعوا ربي ان شاء الله ربي ينجحنا وربي يرفع علينا هذا الوباء. في لا فيديو تاع نهار اليوم راح نكمل لي بارتي غاستون تاع لو كور دي ستوماتوز اي دوف. داكوغ، حكينا من قبل على لو فاسيولا ايباتيكا، وكاين دوطخ دوف اللي ما حكيتش عليهم بيان، يعني ما حكيتش عليهم بلي ديتاي. فهاد لا فيديو راح نحكي عليهم بلي ديتاي تاعهم. مانتونو يلزمني نعرف باللي كاينين دوطخ ديستوماتوز ايباتوبيليا، يعني ابار هذيك لا فاسيولوز تاع الفاسيولا ايباتيكا. هادو لي ديستوماتوز اي سونت موا اغريسيف كو الفاسيولا ايباتيكا. D'accord? Lorsque les œufs sont rencontrés dans les selles, ça ne veut pas dire qu'il y a un parasitisme. C'est un pseudo-parasitisme. Alors, parce que les œufs, ils peuvent reconnaître des œufs en transit. Mais ils sont avec l'insan en tariq avec le cabide d'inter, l'autre définitif. D'accord? Il y a un moment donné, c'est bon, les selles. Ça ne veut pas dire que le foie il est atteint. Maintenant, ce sont des parasites rares. Les dirolihad de les distomatos, ce sont des parasites rares. Tout à part le gigantica, ils ont une petite taille. Quel ils ont une petite taille, à part le gigantica. Alors, parce que le gigantica, il y a aussi une géante, une douve géante du foie. Il y a fini qui m'a le fasciola hepatica. Ils ont mis un peu les douves, les douves restants, c'est que يروحوا لو فوا مباشرة عن طريق لي فوا بيليغ ناتوريل. إيزون با بوزوا يروحوا لو بيريتوان ويديروا هذاك التراجي كيما دير لو فاسولا هيباتيكا. داكوغ؟ كونسيرنون لو دياغنوستيك، إلي بازي سور لا ريشيرش إي ليدونتيفيكاسيون دي زو. تسمى نحوس عليهم وندير لهم ايدونتيفيكاسيون لهادوك لي زو. مانتونون أون بارل دو فاسولا جينغانتيكا. فاسيولا جينغانتيكا هي واحدة من هذوك لي دوف غاستان. داكوغ، نعاودهم، عندي فاسيولا هيباتيكا سي اون دوف جيانت، وعندي فاسيولا جينغانتيكا سي اون اوتر دوف جيانت. داكوغ، هادو لي دو داخلين يديرولي اون فاسيولوز. داكوغ، كاينين دي زوبيستوركيدي لي يديرولي لي زوبيستوركيوز اي لي كلونوركيوز. فيهم les opistorchis et les clonorchis. D'accord? Wahda de Chine, wahda de chat. Les clonorchis sont de Chine. Andi le clonorchis sinensis. Ou les opistorchis de chat. Andi les opistorchis vivirinae et les opistorchis felinus. Ou kainin de petites douves du foie, les hiya le dicrocilium dendriticum. اليوم راح نكمل هادو لي باقيين ابار الفاسيولا هيباتيكا. كيما قلت لكم نبدا بالفاسيولا جينغانتيكا. سي اون دوف جيونت دو فوا، هي ثاني سي اون دوف جيونت ودير لي لا فاسيولوز باسكو سي اون فاسيولا. داكوغ، نصيبوها في لا ريجيون دافريك سنترال لازي اي لوسياني. الي دو اون دوف جيونت دو فوا، هنا راني نحكي على الفاسيولوز تما بسبت اون دوف جيونت دو فوا. والفرق ما بين الفاسيولا جينغانتيكا والفاسيولا هيباتيكا هو لا تاي. سي كو الفاسيولا جينغانتيكا تكون اكبر من الفاسيولا هيباتيكا. المقارنه هنا بلا فورم ادولت، لادولت تاع الفاسيولا جينغانتيكا يكون كبير على الفاسيولا هيباتيكا كيما راهي توضح الصوره هنا. ولي دو عندهم هذاك لا فورم تاع الورقه ولي بوغ اللي يكونوا غامقين ولو سونتر يكون داكوغ تما كيما حكينا من قبل. مانتونون يلزمني نعرف اوسي بلي لي زانفيكسيون سون اكسيبسيونيل شي لوم. علاش؟ باسكو هادي على حساب لو مود دو كونتاميناسيون. لو سيكل كلينيك اي ليفوليتيف سي كيف كيف كيما الفاسولا هيباتيكا. يتسمى ما نعياوش خلاص، نعاودو جوست واش قرينا في الفاسولا هيباتيكا. وكاين اختلاف واحد فقط من بعد نكتشفوه. لي ميثود ايمينولوجيك دو دياغنوستيك سي لا ميم كيما هيباتيكا، سي لا ميم شوز. نستخدم ندير كيما الفاسيولا هيباتيكا. لو دياغنوستيك دو سيرتيتود ريبوز سور لا ام ام بلوتو ام اي دي زو في لي سيل. داكوغ، لو تريتمون كيف كيف
Et le traitement précoce, si nous savons que le traitement précoce, il assure une guérison sans séquelles. Il ne peut pas dire que le traitement في وقت مبكر من بعد المرض نتاعي ميم يرتاح ما يخليلوش لي سيكل داكوغ. اون باس لي زوبيستوكيوز و لي كلونوركيوز كيما حكيت عليهم قلت بلي لي زوبيستوكيوز يجوني بسبب لي زوبيستوكياز ولا لي زوبيستوكيدي لي تابع عليهم لي كلونوركيوز ولا لي كلونوركياز. مانتونون هادو لي زوبيستوكيوز و لي كلونوركيوز سو سون دي زيلمنتوز زونوتيك. Presque, mais ce sont des elementos zoonotiques, les ninhkelium. Ils diront un parasitisme des voies biliaires. D'accord? Tmayrohu les voies biliaires, n'talot définitif, par les douves adultes. Les douves adultes, hadou, ont donc des petites dimensions. Oui, qu'on est très nombreux, les voies biliaires, t'alot définitif. D'accord? Il n'y a pas de migration tissulaire, l'ena. Où la ponte débute après un mois. Mais chez Kima, le troisième mois. D'accord? Et les œufs sont très petits. Maintenant, les opistorchios. On a aussi la contamination. Comment? Par le poisson d'eau douce, il est infecté, cru ou peu cuit. Kima, il y a des gens qui sont par exemple, le khandak. يجيبوا منه سمكة بين قوسين جو سي با انا يروحوا يطيبوها نص طياب ولا ما على باليش كامل كيفاش ياكلوها من بعد كابابل تحكمهم هذا لا ديستوماتوز داكور اوسي هادو لي ديستوماتوز اي سونت كومون اون اكستريم اوريان فلازي. حكينا من قبل قلنا بلي نصيبوها فلاشين هذيك لي زوبيستوركيوز داكوغ بينيسول اندو شينواز مي دو بلوز اون بلو فريكونت اون اوروب تسمى نصيبوها لو بلو سوف لوروب دوبوي لاريفي ماسيف دو ريفوجي ديكستريم اوريون تسمى كي بداو يجو هذوك المهاجرين من ليكستريم اوريون بدات تجي معاهم هاد لا ديستوماتوز داكوغ. Pour l'opistorchis felinus est retrouvé aussi bien en Asie qu'en Europe. Tsma, le felinus n'est pas flasé que dans l'Europe. Maintenant, nous rouhons les détails. Je sais que les détails sont un peu moumillines, mais quand même, nous essayons de nous donner les informations, parce que je te donne, d'accord? Pour la morphologie de clonorchis sinensis, toujours une question, l'adulte ou l'œuf. Concernant l'adulte taha, il est lent, يعني على حساب la longueur et la largeur, d'accord? Il est translucide, ou il est légèrement rosé. كيما راهي تبين هاد الصوره لهنا ولا هذا الشكل. Maintenant, عنده un corps aplati. هذه يلزمني نعرفها. عنده un corps aplati. D'accord? علاش؟ باسكو راني في لي بلاتيلمنت. من الاخر et il est plus étroit en avant. Tma ax el fasciola hepatica. Fasciola hepatica قلنا بلي elle est large en avant وين يكونوا عندها هذوك لي deux ventouses et le port génital. Mais هذا الاكس نعكسو الفاسيولا هيباتيكا. هذا il est plus étroit en avant. كيما راكم تشوفوا لهنا désolé. Voilà, لهنا il est plus étroit. D'accord? Aussi عنده une longévité de 8 حتى 20 ans. Ou chose très très importante, c'est que les testicules تاعو sont très ramifiés et postérieurs. Itma hamlik. Les testicules ils sont très ramifiés et postérieurs. Itma yjou le côté postérieur par rapport هذاك هذيك الجهه اللي قلنا عليها بلي elle est étroite. Concernant les œufs. بالنسبه للز كاين une chose très très importante, c'est que l'opercule نتاع l'œuf تاعها يكون يتبال un chapeau chinois. D'accord? كيما راهي تبان لهنا في الصورة. يتبال un chapeau chinois ولا un couvercle de soupière. D'accord? عنده une coque mince. L'œuf هذه تكون de couleur jaune clair ou تكون transparente. Où le pôle opposé est muni plutôt d'une petite pointe mousse.
Voilà, Heilig. Heilig la pointe mousse. D'accord? Donc, هذا واش كاين؟ وهاوليك لو شابو شينوا. تما هذه لوبيركول تاعها ماشي كيما الاخرين، تما هذه لوبيركول تاعها كوم سي ان شابو شينوا. لوف تاع الكلونوركيس سينانسيس. Maintenant, on passe les opistorchis. Les opistorchis qui m'engoulent à la vivérinée ou à la philénus. D'accord? Concernant le vivérinée, l'adulte taha est qu'on très petit. La taille est qu'on a sa classe. Il est allongé que la sénensis. Il est plus allongé que la على الكلونوركيس سينانسيس. لي تيستيكول تاعو يكونوا اغوندي. فوالا هايليك هاوليك الشكل تاعهم. لي تيستيكول اي سونت اغوندي ويكون اوسي يكون في لو شيان لو شا اي لون. تسمى لو ديفيني بلوتو اي لو ديفينيتيف تاعو سوا لو شيان لو شا اي لون. كونسيرنون لوف عندها ان اوبيركول بيان سور الي اوبيركولي مي دو مورفولوجي فوازين ا لو كلونوركيس سينانسيس سكي رون لا ديستينكسيون ديفيسيل. فوالا هايليك سي فري تشبه لها سوا سوا كون فو فوايي لا من الفوق عندها شغل تشبه كيما هذاك لو شابو شينوا ومن تحت عندها كيما قلنا هذيك لا بوتيت بوينت موس. داكور مينتينون بالنسبة لوبيستوركيس فيلينوس عندنا لادولت تاعها يكون دو بيتي تاي غوسومبل ا فيفيريني يتشابهو ميم كي تكومباريهم ما بين بعضهم بريسك يتشابهو. كاينة حاجة سي كو لي تيستيكول تاع الفيلينوس يتشابهو التخافل هاديك تكون اغوندي الفيفيريني يكون اغوندي مي لو فيلينوس يكون يتشابهو لو تخافل لي تيستيكول تاعو. داكوغ كيف كيف سي اون دوف دو شيان دو شا اي دو لوم. D'accord? Concernant l'œuf, l'aspect de l'œuf est en bouteille à col rétréci. Ou on a une coque mince, couleur jaune très claire, opercule à un pôle. Ou concernant les mesures, donc je ne pense pas qu'elles sont très importantes. D'accord? Maintenant, on passe le cycle évolutif. C'est presque la même chose qui m'a le fasciola hepatica. C'est vrai, marche c'est beau une très grande différence, mais qu'il y a un détail واحد برك اللي يشكل الاختلاف ما بيناتهم. Concernant le cycle évolutif, l'eau définitif راح تحتوي على les adultes. وهذاك l'adulte كيما قلنا من قبل باللي il va nous donner des œufs. هذوك لي œufs راح يفوتوا في لي voies biliaires يهبطوا ومن بعد يتخلطوا ويهبطوا مع اخلاط الجسم ويهبطوا في لي سيل. Les selles vont s'éteindre dans l'eau douce. D'accord? Donc, l'eau douce, ce qui se passe, l'œuf hadik va devenir un myrincidium, elle va s'embryonner. D'accord? Le myrincidium, il va pénétrer le mollusque qui m'a dit avant les enzymes ou qu'on a bli concilié. D'accord? Qui est entré le mollusque? Le mollusque hadak بين قوسين يزمني نعرف بلي il est de genre bitinia, il est ماشي كيما الاخر la limnée hadik. D'accord? Par la polyembryonie, le myrincidium تاعي راح يولي لي ان سيركير. هذاك لو سيركير راح يتحول لي ان ميتا سيركير. Comment? Blanquissement dans les muscles et les sous-écailles تاع لي بواسون. يتسمى كي يطيحوا يتسمى لو myrincidium كي يدخل لو موليسك ويتحول لي ان سيركير. لي سيركير هذوك راح يخرجوا من لو موليسك ومن بعد تجي البواسون ياكلهم. كي يدخلوا لو بواسون صرا لهم نونكيستمون في لي موسك اي لي سوز اكاي تاع لو بواسون يتحولوا لي دي ميتا سيركير. هذا ما كان ويزمني نعرف حاجه بلي لي بواسون هادو يزم يكونوا دي بواسون دو دوس ويكونوا بيان سور ابارتنون ا لا فامي دي سيبرينيدي. انا لي كارب لو بواسون روج لي تونش اي لي غاردون. داكور نفوتو لو سيكل ايفوليتيف نكملوها تما. عندي حاجه واحده اخرى كونسيرنون لو سيكل ايفوليتيف. لهنا حكينا من قبل على سيكل ايفوليتيف على الاكستيريور
يعني à l'extérieur de l'eau définitive. Maintenant, ندخلوا للو. L'eau définitive se contamine bien sûr en ingérant هذوك les poissons infestés. D'accord? يتسمى يجي واحد ياكل هذوك les poissons اللي فيهم les métacercaires enkystées infestantes. D'accord? راح les métacercaires هذوك غير يدخلوا le tube digestif قلنا راح بلو سوك غاستريك اي تو راح يصرا لهم ديزانكيستمون ومن بعد راح يمدوا لي لي دوفيل. داكور دونك هادوك لي دوفيل راح يفوتوا ديريكتومون في لي فوا بيليير ان رومونتون ا كونتر كورون لو كانال كوليدوك. داكور هادي هي نقطه الاختلاف. سيك الاخرين راح يروحوا لو تيب ديجيستيف ومن بعد يفتحوا لي بارير انتستينال ويفوتوا لو كما قلت لكم الكافيتي ابنومينال اي تا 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 تا. هادو نو هادو مباشره في لو تيب ديجيستيف راح يروحوا في الكانال كوليدوك. من بعد من راح بعد ما يروحوا الكانال كوليدوك راح يفوتوا لي مباشره في لي فوا بيليا. يتسمى تري تري فاسيل اي سامبل. اون 3 سيمين راح يوصل لو ستاد ادولت الكلونوركي سينينسيس. 3 سيمين يوصل لو ستاد ادولت. Par contre, fasciola hepatica, il me l'a 3 mois. Et le viviriné, un seul mois. Il se met un homme un cycle, ou là, une cycle, désolé, court. Un cycle court, désolé. D'accord? Un homme un cycle court. D'accord? Même après, les adultes hadouk, qui ont le foie au camel, ils mettent des œufs. Les œufs. Donc, le cycle, tout simplement, reprend. Parce que les œufs, même après, ils sortent les œufs. يتسمى راح تكمل على هذا المنوال. داكوغ maintenant on passe la clinique partie clinique. يلزمني نعرف بلي كلينيك سي بريسك لا ميم كيما ليباتيكا. جوست لانفستاسيون تكون مينيم يعني هذه كيما الفاسيولا ايباتيكا قلنا في المرحله الاولى يعني فاز دانفازيون تكون بيان توليري با دو سيني كلينيك. Le tableau clinique est d'autant plus grave que la charge est élevée. D'accord? Concernant la phase d'invasion, c'est la phase aiguë, qu'on asymptomatique, passe le plus souvent inaperçu, mais kiff kiff. Les symptômes de la phase d'état liés à la phase chronique, en cas de poser l'examen, comme phase chronique, on met la phase chronique. Donc la phase chronique c'est la phase d'état ou la phase d'état c'est la phase chronique, c'est la même chose. Tkoun de durée très longue sur un fond de chronicité, s'installe progressivement, bien sûr, rah dir des douleurs abdominales, des troubles du transit, altération de l'état général, des manifestations allergiques, une hépatomégalie sensible, puis les crises de colique hépatique, poussée, dictat rétentionnel et accès d'angiocolite et cholecystite. Vous voyez, c'est la même chose, hein? En dehors de zone d'endémie, souffre des formes iconofrustes, voire asymptomatiques, car les infestations sont modérées. D'accord? Il se maquille, nous rejoignons les zones d'endémie, rah ikono des formes frustes. D'accord? Mais en zone d'endémie, où les réinfestations sont multiples, yani tsara lom shghol tsara des réinfestations, tsma insan tsara lo marra, ou mbad yechfa menha ou tzid taoud marra okhra ou yechfa menha ou taoud marra okhra. Donc le parasitisme d'art est intense et finit par déterminer des complications. D'accord? Il y a des complications. When you sell, il met une cirrhose du foie. Au même temps, la cirrhose elle évolue secondairement vers le cancer primitif du foie. La cirrhose est un cancer primitif du foie. D'accord? Les adénocarcinomes primitifs du foie, des pancréatites aiguës ou chroniques et même des cholangiocarcinomes. Itma, oui, les ondes endémies, bil maouda, avec l'infestation de taoud, rah, il sera hadou les complications. Mais, en dehors des ondes endémies, rah, il y a des formes frustes, ou kono asymptomatiques, ou kono modérées. D'accord? Maintenant, concernant le diagnostic biologique, qui m'a dit comme c'est la même chose. Ndiro animogramme FNS, njbet chouya ta le sang, nchouf l'HES, nsib une hyper-éosinophilie jusqu'à 40% dans les premières semaines.
هاد لو طو يبقى بليز او موان ايليفي اون فاز كرونيك. فوالا هاي ليك دوكا قالت اون فاز كرونيك. يتسمى انا من بعد ما نقولش واش هي هذه لا فاز كرونيك. دونك لا فاز كرونيك سي لا فاز ديتا. يتسمى في لي زوبيستوكيوز اي لي كلونوركيوز لا فاز كرونيك سي لا فاز ديتا داكور. ويكون فيها لو طو تاع لاشيوس يكون مرتفع ماشي كيما الاخرى يهبط شويه. مينتونو لا فاز دانفازيون راح يكون لو دياغنوستيك تاعها سيرو ايمونولوجيك. Il est très imparfait car il est très difficile de préparer des antigènes homologues. هادي معلومه لازمنا نعرفوها. في لي زوبيستوركيوز اي لي كلونوركيوز لو دياغنوستيك سيرو ايمونولوجيك اي لي امبارفي. داكور باسكو صعيبه اني نوجد هادوك لي زانتيجين هومولوغ. ندير اوسي لي ماغلوتيناسيون انديريكت نقدر ندير لي ليزا ليمينوفليوريسونس انديريكت لو اس اي لا رياكسيون دو فيكساسيون دو كومبليمون. De nombreuses réactions croisées sont observées avec d'autres trématodes. Faites le cas. D'accord? Ou l'intradermo-réaction liée à l'IDR d'intérêt épidémiologique permet un diagnostic a posteriori. D'accord? Maintenant, là, nous savons pourquoi il faut toujours faire un examen qui est spécifique et sensible. D'accord? Pour qu'il ne soit pas mélangé avec d'autres parasites ou d'autres organismes dans le corps. D'accord. Maintenant, concernant la phase d'état, le diagnostic biologique est compté par un EPS, un examen parasitologique des selles, la coproparasitologie. D'accord. L'examen va rendre après la concentration les œufs parce que plutôt la concentration parce que les œufs sont de petite taille. On a dit les œufs taille qu'on classera donc des concentrations par les techniques colo. Kato plutôt, désolé. Kato et Willis. Maintenant, hadou les œufs nqdar nsibhom f li sel kima nqdar nsibhom f le liquide du tubage duodénal. Et l'aspect caractéristique des œufs de clonorchis en chapeau chinois. Yitma ki nchouf hadak l'aspect tal le chapeau chinois, n'arf bli c'est une clonorchis. D'accord? Concernant le traitement, c'est à base de praziquantel, 75 mg, 3 prises, ikono espacées par 6 heures. Itma, yakoul 3 marrat, ma binhom 6 soya, pendant 2 à 3 jours, par voie orale. Ou hadou, ils sont contre-indiqués chez la femme. La femme, metakoulonge. Tolérance est excellente. D'accord? Quelques manifestations minimes, à type de céphalée, kadribeno, des vertiges. Les interventions chirurgicales peuvent être nécessaires pour éliminer des paquets de douves obstruant des canaux principaux. Bien sûr, midman kayni les douves les voient, donc ils peuvent yghalqouha w ydirou li hadak l'ictère ou pseudolithiase ou les machakil hadou. Bhadha tariqa li rah na'raf ana bli est-ce que nshaq ndir jiraha ou non. D'accord? Concernant le clonorchiose aussi, du fait du nombre important de vers hébergés par le malade, des réinfestations fréquentes en territoire endémique et de par ses complications hépatiques graves. Donc le pronostic à longue est assez pessimiste. D'accord? L'opistorchis viverinae, le pronostic est bon si le traitement est précoce. Donc, hada ou shkain fait de la partie. Concernant la prophylaxie, c'est juste l'éducation. Mais la femme tellement mais n'accouche pas n'accepte pas boula ou mais j'ai bouche aslan mais le plaça où nous où il connaît qu'il a des clodus. Ou toujours qu'il j'ai bon t'allemme n'gassle mليح n'qim mليح قبل ما ناكل اي حاجه. Ou هذه ماهيش غير في هذا لو كا ولا راهي في كامل الحالات تاع اي حاجه نحب ناكلها يلزمني نقيها très très bien. D'accord. ويزمني لازمني ندير حاجه واحده اخرى كي يبانوا لي الاعراض نروح مباشره ندير كونسلطاسيون ما نبقاش انا نعطي لها الوقت الكافي باش هي تتطور ودير لي دي غران بروبليم. داكور فوالا دونك هذا واش كاين نورمالمون في هذا لو كور. تبقى لو ديكروسيليوم دونغيتيكوم ان شاء الله راح نديرها في اون اوتر فيديو. اي ميرسي.